Владимир Уйба сетіс ключьяс выль автобусъясысь Сыктывкар да Ухтаса администрацияӧн веськӧдлысьяслы. Республикаса правительство ньӧбис йӧзӧс новлӧдлан 12 машина. «Безопасные качественные дороги» уджтас серти торъя казначейскӧй кредит отсӧгӧн. Ухтаӧ таво автобусъяс мунӧны мӧдысь нин. Тайӧысь шӧркодь класса квайт пас, выль эмбур да дизайна. Юркарлы квайт ыджыд «Лотос». Тайӧ ляпкыдӧсь, уджалӧны газомоторнӧй ломтасӧн. Эм сэні кондиционер, USB розеткаяс, тӧрасны 92 морт. 12 автобусов, которые должны были прийти, у нас с вами за спиной, и мы обязательства свои перед жителями, перед горожанами Сыктывкара и Ухты выполнили. Мы за эти автобусы бились для того, чтобы их получить. А в связи с тем, что средств в бюджете не хватало, взяли кредит. Но тем не менее все равно основная задача — это как можно больше поставить на линию, особенно в Сыктывкар, в Ухту, поскольку это у нас самые большие агломерации, поставить новые современные автобусы для того, чтобы наши жители комфортно могли перемещаться. Йӧзӧс новлӧдлан транспорт вылӧ сьӧмӧн могмӧдӧмыс мунӧ президентлӧн тшӧктӧм серти. Выль автобусъяс воисны Сыктывкар, Печора, Усинск, Ухта, Изьва, Чилимдін, Мылдін районъясӧ. Ставнас 39 машина. Автобус уже сразу видеонаблюдением системой оборудован. Четыре камеры, регистратор пишет, есть место под табло. Ага. Ну, табло лежит уже у нас на складе. Электронное? Да, электронное мы поставим. Регионын автопарк выльмӧдасны водзӧ, пасйис Владимир Уйба. Тшӧтш пасйис, мый муниципалитетъясӧс веськӧдлысьяскӧд венӧны мытшӧдъяс йӧзӧс новлӧдлӧм серти. Шуам, регионӧн веськӧдлан шӧринӧ воӧны юӧръяс Ухта да Сыктывкарын автобусъяс ветлан кад торкалӧм йылысь.